tõusmise nimel. Kohtumine siin samal ajal on alanud, aga Šedri siis jah, koos Oleksii Obolenkoga, kes täna pingil, nemad siis tulid. Karl-Robert Mägimets, vaatame siit toppis, äkki tekib Tammekal võimalus. Kerdo Jukkama on päris kõrgel, Julia Anov samuti karistusalas proovis selle vaadja kaita. Aga vaatame, Šedri annabki parema jalaga, päris hea palli annab sinna. Käike. Uudselt diagonaal, seal Kuharev klaaris otse Vašuki jala peale. Nüüd on Kirss karistus alas, sööt värava ette, esimene on olemas. Esimene värav juba 9. minutil ja uus mees Artjom Šedri. Premium liiga debüüt ja Premium liigas esimene värav. No suurepärane algus Eestis oma jalgpalluri karjääri jätkata ja nii lihtsalt see käibki. Vähem kui 9 minutit ja Levadia sai oma esimese juba kätte. Mitrovic. Ja pall Kirsile. Kirs võtab selle rinnaga omaks. Edasi pikale. Nüüd on Beglarisvili löögi koht. Beglarisvili lööb ja 2-0. 2-0 12. minutil. Olevaadja, kas juba läheb oma teed või? Aga no suurepärane rünnak, mis algas Mitrovici east söödust enda väljaku poolelt. Ja hästi mängiti kokku ja muidugi ka Beglarisvili enese kindlalt võttis selle palli omaks väike konks ja siis juba lahendas. Ja näeme korduses siit Mitrovici sööte. Mitrovicilt taas pikk pall ette, Vašuk saab selle omaks. Mida Vašuk palliga teeb karistus aas, leiab ja söödu pikale, aga pikk värava eest üle. Aga ikka väga kindlalt on see mäng Levadia käes ja tuleb veel üks sööte karistusalasse. Seal on Kirss ja lõpuks Sander Kapper selle palli sealt ootlikust soonist minema lõi. Pall jääb Tammekale, kuigi kaks viga järjest oli nende vastu tehtud välja. Väljal on löögi jalga, aga praegu ta löögile ei läinud. Nüüd tsenderdus karistusalasse. Kuharev tagumises postis, aga ei taba palli kõige paremini. Ikka pall lahtine. Kuharev lööb ja jäi see löök pehmeks. Podoli Uusinilt natukene pikema avange ja seal on ka pall karistusalas, tuleb löök Artjom Šedrilt, saab ka palli, Kirss läheb langondal vastas, Kirss läheb keskele ja seal kannasööt ei õnnestunud kõige paremini, ikka pall Levadial, Beglarisvili kannaga jätab Vašukile ja Vašuk ei lahenda ära ja lõpuks, kui ma nüüd selja tagant aru sain. Igataes Kirss on palli karistusalas saamas, Pehter on vastas, kus on pall? Pehteri käte vahel. Igastuspaus saab läbi. Hea meel on selle üle. Aga Levadia otsib siit oma kolmandat. Tuleb sööt karistusalas. Tuleb ka löök. Obolenko on paremal äärel olemas. Sinna läheb ka sööt. Kastis ei ole. Ei ole väga palju jõudu. Beglarisvili. Konksutab. Ja lõpuks läheb ka löögile. Kavalat 20 minutit jäänud. Ja lepistu teab, kuidas Tammekale väravaid lüüa. Aga siin ilmtingimata ei ole vaja väravaid lüüa, vaid ja siin tuleb teine kollane kaart Dominik Laane otsale ja see tähendab punast tusse alla minek, Tammeka jääb diagonaal Liivaku suunas, Liivak jätkab kohe roosnupule ja seal on esimene olemas. Esimene, kas on? Ei, siiski Putinjanin oli see. Esialgu arvasin, et Obolenko saab ka debüüdil värava kirja, aga Putinjanin hoopis oli see mees, kes selle mängu nüüd lõplikult ära otsustas. 3-0 Levadiale ja nüüd on küll julgeks öelda, et see mäng on tehtud. Ehk et Putinjanin selle looajal juba kolmas liiga värav. Roosnup, Liivak, Putinjanin. Roosnup, hästi teeb äädile 1-1 ära. Nüüd on Putinjaninil löögi koht. Ei lähe löögile. Liivak 1-1 ja lahendab ära. Lahendab ära 82. minutil ja Levadia neljas. Frank Liivaku esimene, ei siiski teine värav. Sellel liiga hooajal vahetuses tulles sai ka nüüd jala valgeks. Ja Levadia otsis arutas selle
Tammeka kaitseliini lahti ja lõpuks Liivakul täiesti üksinda Pehteriga silmitsi. Ja uuesti. Pall Tammeka karistusalas tuleb tsenderdus ja sealt opa, mis tõrje Pehterilt. Obolenko vastu tehti viga siin äärel, aga pall on Levadiale. Nüüd vasakul äärel on seal õigus pall värava ette. Viimased sekundid, ilmselt kohe see kohtumine lõpeb. Juri Frischeril vile suus ja see ka kõlab. See viienda vooru kohtumine siin Sportland Areenal lõppes 4-0. Levadia võitis Tartu Tammekat.